Stellen Sie sich mal vor, ich war jetzt am Wochenend die Gass kehre, ne? Da halt do einer und sagt: „Entschuldigen Sie, könnten Sie mir mal bitte sagen, wo hier der Weg zum Winzerverein wäre?“ Ah ja, hab ich gesagt, so, Winzerverein, Winzerverein, alles so gar kein Problem. Aber passen Sie uff, Sie kummen schon vun falsch her. Ne? Also, das Beste is, Sie drehen rum und dann fahren Sie zum Ortseingang. Also für Sie is das jetzt der Ortsausgang, net? Und am erschte Haus, also am letschte Haus, biegen Sie links, also praktisch rechts ab, net? Und dann gradaus, da is so en Betonweg. Nix mache, ne? Und es sind mehrere Äcker, aber am Dickrieweacker vum Miller Schorsch, da. Wie? Den kennen Sie gar net, de Miller Schorsch? Ja, da kennen Se ach so net fahre. Also, was er sagt, dann drehen Se am beschte rum und fahren do die nächst links. Also nix mache, ne? Dann immer gradaus, gradaus. Ah, nix mache, ne? Gradaus. Ah, sieh, da fallt mer ei, da kummen zwee Wertschafte. Links is es Bier billig und rechts sind die Schnitzel schä groß. Aber wo Sie eikehre wolle, ja, das is ja Ihr Sach, ne? Alla dann, servus. Was? Sie wolle gar net eikehre. Sie wolle Wei hole. Ja, Wei hole, gut, sehr gut. Sie, do gehe Se am beschte zum Winzerverein, net? Also, Winzerverein. Do fahren Se am beschte am Kreisel. Und an der dritte Ausfahrt am Kreisel fahren Se naus. Und dann iwwer die Brick und dann kummt hinne bei. Sie, so kenne Se jo gar net fahre. Die Brick is jo gesperrt. Was mache mer dann do? Passen Se mal uff. Am beschte is, Sie stellen Ihr Auto jetzt do hie, parke, ne? Und dann laafen Se hie. Ja, ah jo, klar. Und wo der Weg zum Winzerverein is, des kann Ihne jeder am Ort sage. Do froche Se am beschte noch emol, gell? Ja. Was? Ich wär. Also, der Unverschämtheit! Also, lasse Se sich doch heem geige! Do will mer emol freundlich sei, de Weg erkläre, dann werd mer noch angepampt. Alla dann.